Ризван, вай хьалха, вай шимма язйина цхьа кхо ролик яра, хӀокху дуьнен чуьра кхоалгӀа дуьненан тӀом эр ду-кх вай, Третья мировая война аьлла. Вот оьрсийн маттахь ца дуьйцуш, нохчийн маттахь цунах лаьцна хьо вайша вистхила лаьара суна. Хьуна хӀун аьлла хета, хьо мичара белгалонаш, хьо шайх ойла а ма вац хьуна, тӀаккха хьан исследование ю, и прогноз мичара яьлла хьуна яьлла, цунах лаьцна вистхила. Делахь, и сурт ган, шайх хила а ца оьшу, ойла а хила а ца оьшу, вай ойлаш баккхий даха дуьйцуш схьадеана хӀума а ду иза дона, амма цул совнаха декъа дона, и цара дийцинера аьлла, цу тӀе тевжина бохуш дац ас, айса бохург. Масала, хӀинца тахана вайна хоьттина долу хьал дуьнен чохь, вай пачхьалкхехь, вай махкахь, оцу ойлаш йийцаран билгалонаш ша меллаша дӀахӀиттина. Вот, масала, царах уггар коьртаниг харцо бакъ йийр ю, бакъо харц йийр ю. Тахана вайна схьагуш ду, Ӏедало, Москвара дуьйна дӀа, телевизораш чухула ду, дуьйцуш цхьаъ ду, лелош дерг кхин ду. И дуьйцург харц дерг ду, массарна а гуш ду, и массарна а хаий кхеташ уьш бу. Вот хӀетте а ду хьуна, дӀадуьйцу иза дона. ТӀаккха, Делера салам хуьлда цунна, пайхамар хьадисаш тӀехь билгало ю, и хан дукха сиха дӀагӀур ю, дӀайоьдуш хетар ду цу хенахь аьлла. Юха тахана вайна хаьа-кх дона, цхьана рузбан тӀера вукхун рузба тӀекхаччал хан дона, хила а хиллий-те олий хета, и хан сиха яла йоьдуш ю. Юха цул совнаха, Къуръан тӀехь яздина вахьдиллина ду, хӀара тайпа хьал хоьттича, адамма Делан некъа тӀера галдаьлча, Далла шен пайхамар воуьйтуш ву. Оцу пайхамар къоман юкъара харжа а хоржийна. Юха хӀора хӀинца, Къуръан шен кхетачу маттахь доьшучунна оцу Къуръан тӀехь гуш ду иза. Оцу цхьа пайхамара веача наха къобал вай юьхьанца тӀелоцуш ца хилла. Юха Далла хӀун деш хилла тӀаккха? Цуьнга и хьехам бойтий, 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 цхьана заманна адам хан лой. ТӀаккха юха тӀебохам боуьйтий, и пайхамар къобал ца винарш халлак бой дӀабохий, тӀаккха юха оцу пайхамар тӀелаьцна цуьнан асхьабашкахула бух дисина долу адам кхета а деш, юха дӀа меттахӀоттадеш. Вот, и хӀора пайхамар заманахь хуьлуш ду иза. Вот, и хӀунда ду? Иза оцу пайхамар маца воуьйтуш ву Дала? Дала пайхамар воуьйту, зулам дуьнен тӀехь тӀех сов даьлча, и адам оцу зуламаца ларалуш ца хилча ду. ХӀунда аьлча и зулам толар, иза иблис толар ду. Иблиса Дела толийта йиш яц. Цундела цо и зулам хӀаллакдо. И зулам ша-шех лелаш ма дац иза. Иза адамашкахула лелаш ду. Цундела и зулам шайца лелош болу нах Далла хӀаллакбой дӀабохуш бу. ТӀаккха дӀабахар муха хуьлуш ду? Я Ӏалам меттахдоккхий, Ӏаламе хӀаллакбойту, тӀемаш бовлийтий, оцу тӀемехь вовшийн и зуламхой хӀаллакбойту. Иштта хуьлуш ду. Цундела оцу массо а билгалонашца хӀинца тахана вай дешан нах массо а МехӀди хан ю вайн бохуш бу-кх уьш ду. МехӀди хӀинца дуьнен тӀехь ву, гучувала везаш ву бохуш ду. Вот оцо а гойту и баккхий бохамаш хуьлу хан тӀекхаьччий. Юха вай оха дуьненан политике вай дӀа хьесап дича, ойла йича гуш ду-кх хьуна, де-дийне мел дела а ду хьуна пачхьалкхаша, са Россия егга, Америка егга, Европа егга, царна юкъахь и питан, цакхетам дуьхь-дуьхьал латтар алсам долуш ду. ТӀаккха гой тахана, хӀара ракеташ еш долу герз ду хьуна, хӀинца сецош долу цхьацца бина барчаш бара, и барчаш Америкас, Россия бохош бу, дӀабохуш бу. То есть оцу тӀеман кечлуш бу, гуш ду-кх вайна. Ризван, бехк ма билла, юкъайогӀу делахь, вайх хьахабала ца лаарх вайна и, вай шин тӀамах чекхдевллера, хӀинца вай са паргӀатдоккху агӀо яц вай, нохчий? Вайн массарна а яц иза. Иза хӀокху вай махкахь Ӏаш болу нах буй, ХӀокху вай ма, царна и тӀом кхочур бац. Амма вай ца Ӏало. Вай и тӀом баьлла-баьллачуьнга вай дӀасалела. Цу тӀеман юккъе дон. Цундела и тӀом баьлча дон, цига юкъа ваханчунна и тӀом хир бу иза, цуьнца оцу тӀеман дакъа лаца а ца гӀерташ дон. Шен тӀом бан безаш бу, вай хӀораммо бан безаш бу и тӀом дон. Амма хӀораммо ша шеца бан безаш бу иза. Шена чохь долу зулам дуй? Ай, чохь долу зулам хӀун ду? И дера и вон ойланаш ю. Иза хьагӀ ю. Иза дуьненан рицкъ дезар ду. ХӀинца тахана жимма вай дӀаса хьажахь вай массарна а гуш ду иза. Уггар дона вай нисдо шаьш бохуш, лелаш болу нах, теттана дона дуьненан даьхни бухабелла лелаш бу. ТӀаккха адамо уьш тӀе ма ца оза, адамо уьш гуш бу. ТӀаккха цара лелош хилча шайна а мегар ду олий дона, адам галдаьлла лела. Цундела оцу тӀамах и вон дуьнен тӀехь миччахьа меттехь стаг велахь а, цунах тӀом хьакхалур бац, нагахь санна иза тоба а дина, шен тӀаьхьа а кхуьуш, шен синкхетам тӀаьхьа а кхуьуш, оцу Делан некъа тӀера галваьлла лелаш воцуш, оцу Делан тӀера нисвала гӀерташ болу нах буй, царах и тӀом хьакхалур бац. Мел галваьллачунна сатосур ю я надежда эр ду-кх вай цунах? И надежда аьлча бакъ дац. Надежда хӀунда дац? Тоба ца дича. Иза вай, хьажал, цхьана тидам тӀебахийта лаьа суна. ХӀинца, масала, ас хотту цхьана хьенехе дона. Хьенех, хьо Субанах теша аьлча. ТӀаккха и муха кхета? Оцу Субан дуьйцучух теша, ца теша ма кхета, кхетий? Хьо Субан кху дуьнен тӀехь ву вац теша бохург ма ца хуьлу цунах. Иштта дӀа а ца лоцу и хаттар. ТӀаккха хьо Делах теша вай аьлча, вайна иза галдаьккхина, и Дела ву вац бохучо, цунах теша хьо бохург туьду вай иза. ТӀаккха Далла надежда а ца бохуш, оцу Далла дуьйцучух вай тешаш делахь, Къуръан чохь цо схьабохуш ма ду. И мел галваьлла лелларг а дона, и тобанна нийса новкъа тӀе валахь, иза нисвийр ву ша, цунна гечдийр ду ша, цунна гӀо дийр ду ша дона. Цундела надежда дегайовхо ду-кх, дегайовхо дац, иза Далла Дела дош ду-кх иза дона. Мел галваьлла хилларг а дона, ша къинхетам бийр бу, ша кӀелхьарвоккхур ву аьлла дона. Амма дуьххьара дӀа оцу стеган шен сацам хила безаш бу. И сацам хиллачул тӀаьхьа тӀаккха и вониг шех дӀататта дезаш ву иза. ТӀаккха цул совнаха ша лелийна долу вонаш дикан, и ша дохковаьлла вонаш, уьш диканца дӀакъовла дезаш ду цо. Баркалла. Марзо, барт, маьршо, маьрша Ӏа лаарх Нохчийчохь. Дала мукъалахь дона. Иза массарна ца хила долу, Делан некъа тӀе ваьллачунна хир долуш ду-кх иза.